Herkese selamlar dostlar. Bugün 8 Nisan 2025. Şu an tüm dünya borsalarında fırtına ve çöküş başladı. Herkes felaket senaryoları çiziyor, panik had safhada. İyi ama bütün bunlar neden bir anda gerçekleşmeye başladı? Bunun yanıtı tarih döngüsünü yakından takip edenler için aslında o kadar basit ki ben bir yıla yakındır bu dönemin geleceğini bas bas bağırıyordum ve en nihayetinde bu döngü başlamış oldu. En büyük soru şu, peki bu saatten sonra neler olacak ve hayatımız nereye sürüklenecek? İşte bunun yanıtını en basite indirgenmiş haliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Lütfen bana iyi kulak verin. Videomuza başlamadan önce de sizlerden ricam, eğer abone değilseniz abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Bu sayede başka kanallarda kolay bulamayacağınız özel bilgi ve analizlere ulaşabilirsiniz. Yapan herkese de samimi teşekkürlerimi sunarım. Trump'ın gümrük tarife kararları deyim yerindeyse şu an dünyanın canını okuyor ve bu kararlar tamamen politiktir ve artık çıkmaza giren mevcut düzenin değişimini hızlandırmak amacıyla alınıp uygulanan bir kararlar zinciridir. Şimdi hepimizi de ilgilendiren özel detaylara girelim. Dedim ya, bu tarife kararları ekonomik kararlar değil, bilinçli bir politikadır ve Euro-Atlantik elitlerine karşı ağır bir darbedir. Çünkü ABD, Avrupa ve Londra savaşı çok ciddi boyutlara yükseldi. Son günlerde yaşananlara da bir göz atalım. Trump'ın açıkladığı sert tarifelerin üzerinden henüz bir hafta bile geçmedi ancak şimdiden dünyayı sarsacak önemli gelişmeler yaşanmaya başladı dostlar. İlk olarak ABD Adalet Bakanlığı'nın düzenleme komitesi tarafından bir seminer düzenlendi. Bu toplantıda sosyal medya platformlarının neredeyse aynı anda benzer sansür politikaları uygulamaya başlamasının ardındaki koordinasyonun kim tarafından sağlandığı tartışıldı ve masaya yatırıldı. Ve görünen o ki bu koordinasyonu sağlayanın ABD Savunma Bakanlığı olduğu ortaya çıktı. İlk bakışta Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya sansürüyle ne ilgisi olabilir diye düşünülebilir ancak durum hiç öyle değil. ABD Ulusal Güvenlik Ajansı yani NSA Savunma Bakanlığı'na bağlı bir birim olarak bu sansür operasyonunu yürütüyordu. Bakın bunlar size hiç yabancı gelmiyor değil mi? Ülkemizde de benzer şeyler çatır çatır gerçekleşiyor. Neyse devam edelim efendim. Ertesi gün Trump, NSA'nın yani ABD Savunma Bakanlığı'nın üst düzey yönetimini tamamen ben yaptım olduğuyla bir anda değiştirdi. Bu son derece kritik bir hamle çünkü tam bu sırada eski başkan Obama bir üniversitede konuşma yaparak öğrencileri Trump'ın politikalarına karşı protestoya ve resmen ABD içinde bir gezivari hareket başlatmaya çağırdı ve nispeten de başarılı oldu. ABD'de şu an 50 eyaletin tamamında halk sokaklarda protesto gösterilerinde. Peki bütün bunlar nereye gidiyor? Tabii ki kesin kanıtlar sunmak mümkün değil ancak bazı teoriler üretmek mümkün. İşte ben de bugün bu senaryonun nereye gittiğini sizlere mümkün olduğunca açıklamak istiyorum. Görünen o ki Trump'ın tarife politikası özellikle Batı Avrupa'ya yani Euro-Atlantik elitlerine ağır bir darbe vuracak. Aynı zamanda bu politikadan en çok etkilenecek kesim Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokrat Parti'yi destekleyen nüfus grupları olacak. Bakın çok büyük bir maddi savaş başladı. Bütün bu faktörler bir araya geldiğinde Euro-Atlantik elitleri için durum kritik bir hal alıyor. Öyle ki bu yılı bile çok zor atlatabilirler. Çünkü sistem değişikliği böyle zorlu kararlar alınmasını gerektiriyor sevgili dostlar. Trump bu tarifeleri 2 Nisan'da yürürlüğe koydu. 30 Haziran'da sona erecek ve 10-15 Temmuz civarında Batı Avrupa'nın reel ekonomisindeki çöküşün boyutları da netleşmeye başlayacak. Eğer Avrupa ekonomisi aşırı derecede kötüleşirse bu da bir felaket anlamına geliyor bildiğiniz ve tahmin ettiğiniz gibi. Dostlar, Fed'in ECB ve Bank of England'a kredi açma imkanı olsa bile bu para doğrudan mal ve hizmetlere dönüşemez. Bu uzun ve karmaşık bir süreç. Ayrıca Trump seçmenine geçici zorluklar yaşanabileceğini ancak bunun ABD ekonomisini korumak için gerekli olduğunu anlatmaya başladı bile. Euro-Atlantik elitlerinin yani Batı Avrupalı yöneticilerin acilen harekete geçmesinin sebebi eğer Trump'ı deviremezlerse 2026 seçimlerine kadar dayanamayacak olmaları.
Peki ne yapmayı planlıyor bu Batı Avrupalı bizim yönetici abiler ve ablalar? Muhtemelen şu senaryo devreye sokulacak. 1929-1932 krizi aslında 1929'daki borsa çöküşüyle başlamadı. Hatta 1930 Mart'ında borsa kayıplarının 1/3'ünü telafi etmişti ve herkes krizin atlatıldığını düşünüyordu. Ancak teminat varlıklarının değer kaybetmesiyle bankalar kredi hatlarını kapatmaya başladı. Tıpkı günümüzde olmaya başladığı gibi bu da talep şokuna ve yapısal bir krize yol açtı. Şimdi benzer bir senaryoyu birlikte hayal edelim ve sesli düşünelim. ABD'de Paskalya alışverişlerinin zirve yaptığı bir dönemde taşımacılık sektörü yani kargo sektörü greve giderek nakliye maliyetlerini bir anda arttırabilir. Bankalar varlık değerlerindeki düşüş sebebiyle kredi faizlerini yükseltebilir ve kredi vermek koşullarını sıkılaştırabilir. Unutmayın, bu bankalar Demokrat Parti yanlısı Euro-Atlantik elitlerinin kontrolünde olan bankalar. Yani Trump tasmayı aslında her yerden sıkıyor. Perakende ağları riskler nedeniyle ticari marjları da arttırabilir. Amazon ve Bezos Trump yanlısı olsa da lojistik ve kredi konusunda Trump'a mahkum ve bağımlı durumda. Böyle bir senaryonun gerçekleşmesi durumunda ABD'de 10 milyonlarca insan sokağa dökülecek ve herkes Trump'ı suçlayacak. Euro-Atlantik elitlerinin en büyük zaafı bir lider eksikliğiydi, ancak şimdi Obama sahneye geri dönüyor ve her şeyi ben hallederim mesajı vermeye çalışıyor. Dostlar, ABD adeta bir iç savaşın eşiğinde. Şu anki protestolar aslında birer küçük prova. İnsanları nasıl organize edeceklerini, lojistiği nasıl sağlayacaklarını test ediyorlar. Aynen bu gözle bakabilirsiniz. Trump için durum kritik. NSA'nın yani ABD Adalet Bakanlığı'nın üst yönetimini değiştirmesi bu tehdidi fark ettiğini ve ne kadar ciddi aldığını gösteriyor. Sonuç ne olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri artık eskisi gibi olmayacak. Kısaca hazır olun, önümüzdeki günler sadece hareketli değil, aynı zamanda oldukça çalkantılı geçecek. Çünkü sistem değişikliği fiili olarak başladığı izlediğiniz için teşekkürler.